Iring kinkinang panaksa pangrauh anaké lingsir, Ratu. Carian maka sira Arya Guru. Iya, Ratu anaké lingsir, sayuwakti ngrauhin. Oh, mawasa maka sira Ayu Guna Raksa mawataning aku. Inggih. Sayuwakti putran Ida, sayuwakti malinggih driki ring mriki. Sani. Sinung Ayu Déwa Puja. Becik cang tuntun, tuntun sapangrauh anaké lingsir, Gusti Ayu. Ih, karya maku sirarya bulu. Bali mana? Ah, inggih, Ratu titiang. Ah, bali mana? Inggih, titiang. Ah, bali mana? Titiang, Ratu. Bali mana? Titiang. Suba ituni ngiring dané Gusti Ayu. Inggih sampun ituni titiang ngiring putran Ida. Lah né peputran Bapa. Inggih sayuwakti wantah puniki putrané Ratu. Lah né peputran Bapa. Inggih. Bang bangka putran Bapa. Cara di désa pariwara. Inggih sampun apa? Ngelah pianak bajang. Inggih. Yan baosang liang ya teka liang. Yan baosang sebet ya teka sebet dong kéto. Inggih, sayuwakti. Inapa gén liring mani? Remasak mas betaran titiang Palungguh Cokor I Déwa Gusti Ayu punika panaucanan anaké lingsir. Ah, mrene ya mas kuduh luwir taning ra. Mirib sing di gumi rasane pianak bapa. Inggih, sayuwakti. Waluya di podium mesti kéto. Inggih. Oh, Ratna Ayu Mas maketel dempek. Remasak mas 24 karat, Ratu. Tuh, nak, dua, bali baru. Bori sacat mas pikiran bapa. Inggih, Ratu. Waluya winten aprau. Biakta mas agedebek. Ayang paliwara mas awantil. Mas napi titiang? Ajum masih panak sing kéto. Inggih. Panak bajang ya nak mula demen kajum. Sayuwakti. Demen nganggo ané bunga. Inggih, Ratu. Yan ngelah panak bajang paliwara. Sampun napi ya, Ratu? Penyu dadi anak tua merasa sebet, merasa demen, merasa jejeh, merasa wani. Napi mahawinan sapunika? Yan madana banuang Lestu Ayu utama ikang dana. Madana ban sarwa busana madya dana. Madana ban ajeng-ajengan nista dana. Madana ban aji sastra agama antianta ikang dana. Yan madana ban anak luh bajang utama koné dana. Inggih. Yén ngelah panak bajang nang selaé, selaé utama. Selaé ngelah mantu sing kéto. Inggih. Mara nak lacur nyuang panak teka puik mamantu lantas. Ilang dana sing kéto. Inggih, sayuwakti. Kawan becik aji narunang. Inggih, Ratu. Sampunang banget Ratu ngajemang titiang. Kaon beciké taler Palungguh Ratu nrewenang. Nak mula bapa ngelah. Inggih, sayuwakti. Beluh pidit bapa ngardi dani. Terus maksud sapunika, Ratu. Uling di jagat Erlangga bapa kabéré-béré. Inggih, kira. Kanti ada di Bali. Inggih. Ané dumun paliwara. Sampun. Bapa malinggih di jagat Erlangga. Bapa pernah astran Prabu Erlangga. Kéwala abibi saking wan negeri. Kéwala ibun bapa anak gamang di alas. Mawat jeng tangkil lawan Prabu Erlangga kangkan yaya ulian Ida Prabu Erlangga lunga maburu. Nyeneng anak istri di alas, ada lantas bapa, mawinan bapa mapesengan Sira Arya Buru. Inggih, sapunika mawinan mapesengan Sira Arya Buru. Inggih, Lantas bapa ngambil istri di Erlangga. Terus para Arya masih ané utamang bapa pinaka anggona mimpin juru yuda di tanah Erlangga, mawinan ké ada Arya Timbul kurenan bapa. Ngelah lantas putra I Gusti Ayu Guna Raksa. Waki madaging. Yé, wala anu wecek ri kanang ati. Wénten sané sungsut ring sapikayun napi mahawinan Ratu? Sing nyidang mayasa tekéning panak. Manut ajaran agama, manusa yadnyané nibakan pangweruh kén sang rare patut nuntun anak alit né kautamaan manusa yadnya, nuntun nyekolahang anak alit tong kéto. Inggih. Cara bapa ngoyong di désa, darmaning janapada, danuntia ngawilangaken kusala, sidaning moksartam jagat dita. Nyekolahan pang demen pianak, membangun di désa pang demen, donén masih ngandel anak agung gendong kéto. Inggih. Kekuatné di désa malu édéngan, kéwala tuna kuat idihing pembantu dong kéto. Sayuwakti. Oh, ini ya, oh, ini. Sampun ngelingang ané sobang. Inggih, Ratu. Kéwala yan dadi manusa, sing bakal nyidang langgeng satuwuk dong kéto. Sayuwakti. Mapan manusané mabadan kasar, mabadan alus. Ngelah Sang Hyang Atma, ngelah anggo sarira, yén sakit keneh, keneh anggon ubat. Inggih, pikayun nang tama, sayuwakti. Pikayun anggon tama. Inggih. Yén awaké matatu, da jén mantra lonto. Inggih, tama. Yodium patut jén tong kéto. Inggih, sayuwakti. Pengak sekala lawan niskala matatu awak ajak nunas ica lonto lantas kaé. Da jén penyampi mirip nyak pragat ben tunas ica. Tan wénten, Ratu sampun. Nunas ica apang demen. Inggih. Ngubadeng sekala apang demen dong kéto. Sayuwakti, inggih, Ratu. Saking mangkin ngardiné becik. Saking mangkin Ratu wawanin makardi sané becik, sayuwakti panitia. Mula kén kanan numadi muang pralinan idup. ayuwakti sakadi paucapan anaké lingsir. Kautaman anak dumadi ngemban Sang Hyang Atma kénkén patut ia madasar ban tri kaya parisuda. Inggih. Raos ané ngranang beneh, raos ané bisa ngranang pelih krana tri kaya parisuda. Sayuwakti, Ratu. Apang nyidang ja mikatin kapitresnan panjang, kapitresnan braya wargi, anggon ngukuhang adat ané madasar ban pararem, pararem ané ngranang kukuh adaté, yan suba kukuh adaté agamané langgeng. Pang sing mapi-mapi ngaku mlajah maagama bakal anggon ngaé jelék timpal. Mangkana suksekin cita parama bapa. Wénten paucapan anaké lingsir wantah malih asiki, Ratu. Inggih, napi ya? Dadi mara jani keneh sing luung paliwara. Inggih, napi mahawinan, Ratu? Napi Ratu makawinan wénten kayun nénten becik. Becikang ketelin pawencana Ida Putran Cokor I Déwa, Ratu, napi mahawinan? Pules sing, sing ja dadi pules paliwara. Ratu ten dados. Yan ingetang sumangkin waluya melajah mo ané madan melajah suci, ngancan liu bakat pelajin, ngancan liu ané sing tawang dengket. Inayang aji bawasin, mangda titiang weruh Ratu. Mangda ja tatas sauning putran Ida. Iya, iya, misati bapa. Paliwara sing ningeh orta. Nénten wénten, Ratu. Iya, iya, pinekan raja maka Sri Arya Burukan. Sungkan pakayun Ida. Néné dong sing ningeh orta. Ten wénten titiang miragi orta, Ratu. I cening ada anak ngelamar, paliwara. Saking napi wénten anak ngelamar putran Ida? Ya, dané Gusti Agung Ngurah Pasek Tutuan. Ané melinggih di Gelgel i cening ngarsang. Sampun napi pikayun? Nak kalangon rabi koné. Inggih. Sinah jena totoneng nak lanang sing kata. Inggih, yan tan anak lanang udah nglamar Ida putran Ida. Ulian i cening lamar bapa sakit ati. Punika mawinan sungkan ring pikayun Ratu. Yén i cening aturang ngelah pianakné gena ukud. Inggih, Ratu. Yan idiang sentana di Gelgel masih nak ukud. Sampun napi aja? Yén atur nyén lantas ajak dini. Inggih. Ngaé pianak sing ja mampu. Inget kan padanan madana wang lis tuayu utama dana to kan anggon pemenang. Kéwala banget pamidining bapa lawan si Rayu Guna Raksa. Sakéwanten wénten pinunas anaké lingsir apang banget. Neng, I Déwa nak ada anak ngidih uli di Gelgel, ada suba bayu ngalih rabi. Inggih, matur, matur Ratu. Sing menah takon nang panak. Pang sing benya tua ngogok-ngogok nak cenik sing kata. Pang sing nak cenik jeg mapan anu sing tau nak tua jeg ilang sing kata. Sing membikin pusing nak tua. Men, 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 I Déwa ada bayu suba ngalih rabi. Ratu Aji titiang nawegang. Inggih, Ratu. Nawegang nunas gung pangampura Ida Putran Palungguh Cokor I Déwa, Ratu. Oh, nawegang kal nyak apa kal sing, Nénék? Mangkin, mangkin dumun niki. Purun tiwal ring anganing Aji. Dados néné walin Ida Yanak ring paucapan Palungguh Ratu inggih. Déréng Ratu manah titiang. Sakéwanten déréng wénten pikayunan Ida. Nak sing ada koné, Bayu. Inggih tan wénten. Nah, yén ulah-ulah sing masih ada, Bayu. Sampun napi ya, Ratu? Mamana. Ya. Sakéwanten kantun nalih pikayunan. Sampun aji banget nukun. Sampunang Ratu munggah priduka. Nak sing nyak cening bakal aliang rabi. Dan ngiringang Ratu pacang. Nglungsur mapamit. Oh, mapamit sing nyak ngalih rabi. Sang kayun. Déréng manah nemu di karma. Dan ja wénten pikayunan Ida pacang ngrerabi, ya Ratu. Jaya Tuhan. Né kadung lantas sanggup apa paliwara? Ratu. Sampun kadung sumanggup anaké lingsir. Nak suba taén kalamar putran bapa, bapa sanggup lantas bakal ngatur paliwara. Bih. Sampun. Né cening sing lantas nyak kénkén men jani. Ratu, sampun napi anaké lingsir sampun kadung sumanggup. Dén camat titiang Aji Kalintang. Santukan anaké alit kalintang tambah. Nah, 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 Déwa. Yan buka pakayuné Déwa beneh pesan. Kéwala majalar ni cening bapa bakal sida ngungsi dunia merta. Nah, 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 pinehang raos bapa. I Déwa aliang bapa rabi, apang sida ja bapa mulih kasunyatan. Mangda polih margi sané becik anaké lingsir Ratu, sané mangkin becikang pikayun. I Déwa jani bakal aliang bapa rabi, kéwala pana pamidining bapa lawan sira. Mangda wénten sakadi pakayun anaké lingsir. Sing ja bapa ngaliang rabi bakal ngawak-ngawak paliwara. Ratu. Ngaliang bapa rabi pang maan bapa jalaran budal. Mapan ané lanang idih tuara ja beneh. Yén sing idih pianak luh lonto aukud. Majalaran saking kita ngemét Paraméswara, sida bapa rahaja. Mangda I Ratu ngrerehang margi sané becik. Yén cening nyak bakal ngalih rabi, pang maan ja bapa jalan rahayu. Yén bapa sing ngatur likat rasan. Jani bapa sukserah tekén I Déwa. Sampun napi ya Ratu, sampun nika. Ngerti mirib cening bang raos amonto? Taler madaging, Ratu. Yan terang pisan kayun Sang Nata. Yaning sereng sakadi pakayuné Ratu, inggih. Lintang suba titiang nutut. Sané mangkin ngiring pakayun anaké lingsir, mangda becik polih margi anaké lingsir Ratu. Jaya angula tengrengemi. Tidak. Ih, mana bagia kramané bapa? Ledang pikayun anaké lingsir sayuwakti pramangkin, Ratu. Bin, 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 paliwara surat teka uli di Gelgel. Dinané jani cening bakal ambil lah. Puniki madaging sewala patra panglamak ria, Ratu. Nah, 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 padingahan munyin surat. Ini becikang wacén sewala patra, ya, Ratu. Oh, mawasa Sang Makasri Arya Buru lenging sewala patra. Bapa kal mamaca melang padingehang. Punapi nika padi? Dong bapa kal mamaca padingehang. Inggih, Ratu, titiang miasa diuring, Ratu. Oh, mawasa kapilang sewala patra kacrita sampun yayur masaprangati. Nak jani cening bakal alih. Dina sané mangkin. Dinané jani kal nekang pepadik anu uli di Gelgel. Kéwala yan sampun prapta sira Arya Agung pasekutuan. Yén suba nyén rauh dané Ngurah Agung pasekutuan. Inggih, sampun napi, Ratu? I Déwa, idih in bapa pang sanget. Wénten pinunas anaké lingsir apang banget, Ratu. Marabi kita mati, Bapak. Disampun ya Ratu ambil mantuk. Bapa kal mati, bapa kal mati, sumasat bapa ngidih jalan kéné cening. Bih, Ratu. Ni mula semayan bapa mati. Kéwala ngantén cening bapa pragat. Dados gelis ningalin titiang. Dados sampun eka gelis, si Ratu ngrereh pamargi sami. Napi puaran titiang kari jerit, Ratu. Néné, Déwa sing dadi neteran bapa kéto nak pawisik paturu manusa pada ngelah jalan. Inggih. Lén engkén sentana sing nyak bapa ngurip. Ten dados ngenikang asapunika. Kéwala mati maha ceri bulu. Séda anaké lingsir, Ratu. Pang maan ja bapa jalan rahayu pangulian cening ngaénang bapa tongos, I Déwa kambil kén Ngurah Agung Tetuan, gaé nang ragan I Déwa janji. Pang sing ngulian bapa nagih. Pangulian cening masih bisa ngilid ring jelék bapa. Inggih, sayuwakti wénten sakadi paucapan anaké. Malih jebos I Déwa bakal karereh ban Ngurah Agung pasekutuan. I Déwa apang bisa ngaé janji. Inggih, sampun napi punika janji? Yaning Gusti Agung bakal ngambil titiang. Doning titiang kéwanten wénten asiki. Ari wekas yan paséda ajin titiang, ledang ké Beli Agung pacang nyemah tuangon janji. Inggih, sampun nika. Yan kayun dané Ngurah Agung Tetuan bakal nyemah jeg ngantén I Déwa, bapa mulih ka dumadak alabda kayun kasida dirga kabatmu. Sampun nika, Pak. Wah, amonto pangidih bapa kén pianak. Inggih. Pianak bakal serahan mapan nak kal mulung lah panak luh nak lén buka nyuang sing kéto. Nak bapa nak sing kal nyuang. Dan wénten sampun nika. Dan kéto suba kapineh ban I Déwa. Sampun Ratu, wantah sampun nika pikayunan. Wau terang lintang. Becik kayun sang mata. Yan muni sing nyak suba bali. Sampun, Ratu madaging. Keneh cening majalan ya pragata dadi manusa mapakuren. Inggih. Matin bapa sadia suba kasumah ban sentana muani. Yapin sing sentana dong suba bakat sumah ketaki. Né ané buatang bapa mati, nirgawe mati yan tan pakadang sumah. Sayuwakti ya. Suka titiang Ratu ngamargani. Nyak sentana nglawan Sang Guru Rupaka pada-pada majalan itungan. Pang sing lah pianak luh berebet ngidih sing karuan bani dong kéto lah. Inggih sané mangkin sampun madaging sakadi pakayunan. Puput bakti ring Kang Naga. Ya, ya, ngawilat menawi sampun sadekalan, ya, bro. Ini, ini, coba makan. kénkén rauh pariwara? Menawi sampun rauh. Iya, angkene angan piye? Iya. Amrih kanan kang Awat mabar reme-reme. Parang-parang. Nilatin kelation. Kang Jang Kasturi. Halo. Nah, suci masolah ru tan pantok tibening riris. Ngacung-ngacung kacupang-cupang. Kacang uju cet kecabik-cabik. Cek-cek cara kecamahan. Anu mancing kang pinancing. Nan cacar kang ngacar. Kat, kat, lukelak, salukelik. Sali keli kelulutin ruaning iwalik. Gupuk, gupuk, pek, cengu, pek, cok, pijar, tengkuak, ipik, ipik. Simang, simang di Balé Agung, leb ke sibang memaling jagung. Luwih.